Mi nombre es Mateo Durán, tengo 45. Llevo una década como celador de panteón. Lo elegí huyendo del caos y la complicación de la Ciudad de México. Aquí, entre muertos, encontré la paz que me devolvió el aliento. Mis noches eran rutina. A medianoche tomaba mi puesto, llaves sonando, linterna alumbrando. El silencio de las tumbas, roto por hojas secas o ulular de lechuzas, era mi música. Caminaba senderos bajo la luna plateada. Tumbas, brillantes, parecían estatuas inquietantes. Mi ronda no era solo por seguridad, lo conocía todo. Revisaba portones, mausoleos en calma, flores marchitas, ramas caídas. Cada lápida, árbol torcido, todo era familiar en este mundo nocturno. Sabía atajos, rincones oscuros, niebla más densa. La soledad, para muchos, carga. Para mí, buena. La paz no era solo ausencia de ruido, sino una calma profunda que me sentaba bien. Mi única compañía, tras años, la valoraba más. Aquí, entre recuerdos y silencio, yo, Mateo Durán, hallaba mi sitio. El tiempo iba lento y la vida más sencilla. Para mí, este panteón era mi oficina. Nada de aterrador, ¿sabes? Siempre preguntan si no tengo miedo o veo cosas. No, era un trabajo como cualquier otro, pero silencioso. Lápidas y túmulos eran escritorios con historia, sin gritos ni sustos. Pasaba junto a ellos, pensando en las vidas que allí existieron. No era mórbido, solo, real. Veía fotos antiguas y leía fechas, imaginando gente. Así me sentía parte de algo mayor, sin la complejidad del exterior. El panteón me daba oportunidad de pensar, de ordenar mi mente, un sitio para reflexionar sobre vida, muerte y todo. No había fantasmas ni monstruos, solo quietud, olor a tierra mojada tras la lluvia. Ahí todo tenía su ritmo. Un refugio seguro, lejos de problemas. Podía ser yo, sin presiones. Mi santuario particular, sin miedo. Mi rutina como celador nocturno de un panteón era tranquila, casi siempre igual, hasta que un día me animé a hablar con un señor que se aparecía mucho por ahí. De madrugada, solo estábamos yo y el silencio que parecía apretar el lugar, el viento haciendo un ruidito entre las lápidas. Pero este señor llegaba siempre a la misma hora, cerca de un mausoleo antiguo y grandote. Después de semanas de solo verlo, sentí que tenía que preguntarle por qué venía tanto. Me miró con un cansancio enorme y una tristeza que se le notaba a leguas. Empezó a hablar de una nostalgia rara, sobre pactos viejos y rituales medio oscuros, unas llamadas de gente desesperada que parecían venir de mucho tiempo atrás. Yo escuché con atención, quizás porque estaba solo, sin nadie con quien platicar. Contaba sobre rituales de gente que, en el pasado, venía ahí a buscar algo más allá de la muerte. Yo asentía con la cabeza, intentando entender lo que decía, queriendo romper ese silencio que me apretaba. Quería ser educado, ofrecerle algo de consuelo, aunque sus palabras fueran raras. Yo ni me imaginaba que eso iba a cambiar todo de una forma que ya no tendría vuelta atrás. Yo escuchaba sobre pactos y rituales, pero mi cabeza trataba de ignorar, buscando lo que era normal. Para mí, él era solo un tipo raro, medio perturbado, diciendo puras tonterías. Por años, el panteón fue mi lugar seguro, un lugar normal, donde nada más pasaba. Fantasmas eran para las películas, leyendas, no para mi vida entre las lápidas. Siempre creí que el miedo era cosa de la cabeza, fantasía, no algo que pudieras tocar entre las tumbas. Mi escudo era esa normalidad. Ahí, solo tierra, piedra y memoria. Yo me aferraba a eso con todas mis fuerzas, para no enloquecer. Sus palabras sobre invocaciones oscuras y desesperación eran solo eso, palabras. Yo intentaba convencerme. Era su imaginación o su forma de lidiar con la soledad. Pero, aún así, un escalofrío muy leve, que casi no se sentía, me subió por la espalda. Yo no quería creer, no podía.
Si le daba crédito, mi santuario de paz se volvería una cosa horrible. Yo no estaba listo para algo así. La normalidad era mi refugio. No sabía qué haría sin ella. Yo intentaba convencerme de que era solo cosa de mi cabeza. Un escalofrío me subió por la espalda. No podía creerlo. Si le hacía caso, mi lugar de paz se volvería algo horrible y perdería mi normalidad. Pero el Señor no se fue. Después de esa plática rara, se quedó ahí, parado cerca del mausoleo antiguo. Yo esperaba que se fuera, pero se quedó, callado. Intenté regresar a mi ronda, revisar los portones, pero sentía su mirada en mi espalda, todo el tiempo, como si me estuviera midiendo o esperando algo. Cada vez que pasaba, ahí estaba él, una sombra oscura y quieta. Su silencio era peor que cualquier grito. Yo quería que hablara, que explicara por qué estaba ahí, pero él solo observaba. Las palabras sobre pactos y rituales sombríos regresaban, se ponían más pesadas, se volvían una amenaza silenciosa. Mi panteón, mi refugio, estaba invadido por esa presencia que no hablaba, no se movía, pero estaba ahí, en la orilla, siempre esperando. Yo sentía una desesperación que solo aumentaba, no por lo que había dicho, sino por lo que su presencia significaba. No sabía qué hacer. Ya no soportaba ese silencio que me apretaba. Era más pesado que la niebla fría. El hombre, quieto como una estatua oscura, me miraba y parecía leerme con los ojos, dejándome paralizado. Quería gritar, pero la voz me fallaba, la boca seca. Dio un paso. El sonido de su zapato en el pasto mojado resonó por todo el panteón, demasiado fuerte. Sin sonrisa, solo la mirada. Su voz, un susurro bajo, me dio un escalofrío en la espalda. Te dije que te mostraría, en gratitud por haberme escuchado. Esa promesa, simple y fría, me dejó sin aire. Intenté hablar, pero solo un sonido ahogado salió. Mi corazón se disparó, latiendo descontrolado. Él ya no era un extraño, era algo horrible. De repente, el aire se puso denso, pesado. Un olor metálico, a sangre vieja y podrida, invadió el lugar. Con él, un dolor fuerte, no en el cuerpo, sino en la cabeza y en el pecho, como si un cuchillo estuviera girando ahí dentro. No era mi dolor, no podía ser. Por un instante, me vi inclinado sobre una lápida, manos sucias de tierra, temblando. Una voz dentro de mí, que no era la mía, susurraba súplicas y desesperación, un grito mudo de quien ya no tenía ayuda. Caí de rodillas. El dolor horrible y la desesperación me sujetaban. Yo estaba ahí, pero veía y sentía como otra persona, viviendo el último momento de una esperanza que ya se había ido. Miré al hombre. Estaba ahí, quieto, me observaba. Una esquina de su boca se alzó, una sonrisa casi invisible, pero que parecía cargar todo el dolor del mundo. Se divertía. Yo, ahí, atrapado en el dolor de un pacto que no era mío, sin saber cómo salir. Ahí estaba yo, atrapado en el dolor de un pacto que no era mío, sin saber cómo salir. De rodillas, la tierra fría bajo mis manos, el dolor en el pecho se hizo un nudo. Pero no era solo el dolor. Vino con él un sonido. No era de afuera, era dentro de mi cabeza, como si alguien estuviera hablando muy bajito, pegado a mi oído. Un susurro, desesperado. Perdóname, decía la voz. Yo no sabía. Yo solo quería. La frase se rompía, se volvía un llanto que no terminaba más. Era de una mujer, joven, con un miedo tan grande que me asfixiaba. Sentía el olor de la tierra húmeda, el miedo de ella, la decisión estúpida que la llevó a aquel pacto en el panteón. Era como si yo estuviera ahí, en su cuerpo, sintiendo de nuevo aquel momento de debilidad y arrepentimiento. Traté de cerrar los ojos, de agitar la cabeza, como para sacudirme esa voz. No sirvió de nada. Se me pegó, repitiendo el ruego, el yo solo quería, que no tenía fin. Mis propios pensamientos se borraron. Ya no podía pensar en mí, ni en el hombre, solo en el dolor de ella, en su desesperación. Volví a verlo. El hombre seguía ahí, quieto, su sombra alargada en el pasto.
Esa sonrisa chiquita seguía en sus labios. Se estaba divirtiendo. Yo era solo un escenario para el sufrimiento que no acababa, un eco de las llamadas oscuras que a él tanto le gustaba recordar. La voz en mi cabeza no se callaba, era un llanto fuerte. El desespero de esa mujer me consumía por completo. Era un dolor que sentía muy, muy hondo. El olor a tierra húmeda y apestosa se me quedaba pegado. Yo estaba arrodillado, con las manos sucias y con callos, cavando desesperado, haciendo un pacto del que no entendía cuál era el precio real. En el borde de mi visión, que estaba cada vez más borrosa, algo se movió de repente. No era el coleccionista, él seguía inmóvil y en silencio, como una estatua de sombra, pero cerca de una lápida antigua y un poco chueca, ahí en el pasto mojado, había algo claro. Era blanco, quizás, un brillo como de fantasma, algo totalmente inesperado en medio de la noche gris, verde y oscura del panteón. Forcé los ojos, la cabeza me daba vueltas, la voz de la mujer gritaba más fuerte. Traté de enfocarme, luchando contra la niebla. Un pañuelo blanco, sucio de tierra y con manchas oscuras, pero que resaltaba porque era blanco. No estaba ahí por casualidad, sino dejado a propósito, con una intención cruel. Además de lo que yo veía, una sensación de frío me subió por la espina. El pañuelo no era común. Él cargaba el dolor fuerte de la mujer. Era una prueba clara, un pedazo que se podía sentir de otro pacto, de un alma perdida y sufriendo. La nostalgia del hombre, a quien le gustaban los rituales oscuros, aparecía allí en el tejido. Mi vista a los lados fallaba y los bordes del mundo parecían desaparecer. El pañuelo parecía latir, o era mi corazón. Traté de estirar la mano, pero mi cuerpo no respondía, paralizado por un miedo que ni siquiera podía describir. Atrapado en el dolor de la mujer, la imagen me taladraba. El hombre quería que yo viera y tocara las pruebas, no solo que las sintiera. Se divertía con mi confusión y mi desesperación. Lo sabía, con una certeza helada, que era solo el principio del sufrimiento que él quería que yo volviera a sentir. Ese hombre no se movía, ni un músculo. Era como si estuviera pegado al suelo del panteón, una sombra más oscura que la noche. Solo sus ojos se movían, pero ni eso, parecían clavados en mí, traspasándome. No era una mirada de curiosidad, ni de lástima. Era algo peor. Era como si estuviera midiendo mi dolor, viendo si lo sentía todo de la manera correcta, si la desesperación era lo bastante horrible para él. La voz de la mujer en mi cabeza, su llanto, el olor a tierra, todo eso se volvió una bola de nieve. Quería gritar, quería que parara, pero la garganta se me cerró. Traté de levantarme, de irme de ahí, pero mis piernas no respondían. Estaba atrapado, arrodillado, las manos con callos todavía sintiendo la tierra húmeda, como si yo mismo hubiera cavado la tumba para el pacto. Él solo observaba. Esa sonrisa mínima seguía ahí, un rasgo casi invisible, pero que para mí era un agujero sin fondo. Él no necesitaba hablar. Su mirada lo decía todo. Decía que estaba ahí para ver cada segundo, cada pedazo de mi sufrimiento, que se divertía con mi dolor, con mi miedo a sentir de nuevo esas llamadas oscuras. Estaba ahí para asegurarse de que no me escapara de ningún detalle, de ninguna punzada de desesperación. Era su nostalgia, me acordaba, la nostalgia de los pactos, de los rituales antiguos, y yo era el juguete nuevo, el escenario donde todo pasaba otra vez. Sentía el peso de su mirada, no solo en mis ojos, sino en mi alma, jalándome más hondo hacia el dolor y arrepentimiento de aquella mujer. No se iba a ir, se quedaría ahí, estatua oscura en el panteón, hasta que decidiera que había sentido lo suficiente, o tal vez hasta que yo no fuera yo, solo un eco sin fin de desesperación. El sabor amargo del desespero era real, no era solo un decir, sabor a tierra mojada, un veneno lento en la garganta. Sentía el peso de la decisión de ella, de la mujer, como si fuera mía. Su yo solo quería.
de susurro a grito atorado en mi garganta, martillaba sin parar en mi cabeza. Veía en mi mente flashes rápidos y dolorosos, como fotos quemadas. Hospital, niña pálida, la promesa desesperada, el trato. Era el motivo del pacto, el porqué de todo. Sentía su prisa por la vida normal de vuelta, el miedo que paralizaba de haberlo echado a perder sin vuelta atrás, de haber ido demasiado lejos. Mi mente estaba borrosa. Pensamientos de ella y míos se mezclaban. Su identidad se mezclaba con la mía. Una pasta amarga de desesperación y arrepentimiento. Yo, el celador, era la mujer arrodillada, sintiendo el frío de la tierra, el olor a sangre podrida, el miedo a lo que no tenía vuelta atrás. Sentía de nuevo el primer pacto, un dolor tan grande que me revolvía el estómago. Me hacía querer vomitar el alma. El hombre no se movía, estatua oscura. Su mirada, un peso que se sentía. No hablaba, absorbía todo, cada temblor y suspiro de dolor. Se alimentaba de mi dolor. Su sonrisa casi invisible lo probaba. Se divertía con mi confusión, mi sufrimiento, mi lucha contra su desesperación. Yo era el escenario, él la audiencia más cruel. Yo, eco de las llamadas oscuras, él ahí para asegurar el sonido perfecto, su nostalgia. La desesperación me revolvía el estómago. El yo solo quería de la mujer resonaba, pero ya no estaba solo. Una puerta se abrió en mi mente y un montón de voces desafinadas de arrepentimiento y pérdida invadió. Cientos de recuerdos, olores y sensaciones entraban en mí como una inundación. De repente, yo ya no era Mateo. Estaba perdiendo quién era. Era un viejo encorvado por la culpa de una promesa rota, sintiendo el frío de la tierra. Era una chica, la rabia y la impotencia quemándome por dentro, queriendo venganza. Vidas se mezclaban en mí, una inundación de alegrías y dolores que no eran míos. Veía sus caras, oía sus nombres, sentía sus miedos. Mi cabeza daba vueltas, un montón de emociones que no eran mías. 1000 estaciones de radio sonaban en mi cabeza, cada una con un dolor distinto. Ya no sabía quién era. Mi nombre, mi historia, mis sueños, todo se mezclaba. Yo era todos ellos, la desesperación, la esperanza perdida, los tratos susurrados en el cementerio, buscando un alivio que nunca llegó. Intenté aferrarme a algo mío, café, llaves, inútil. Los recuerdos de los demás eran un río sin piedad, arrastrándome fuera de mi cabeza. El yo solo quería se mezclaba con el yo necesito del viejo y el yo juro de la chica. Un revoltijo de voces, sentimientos peleándose, vidas cosidas a la fuerza en mi cabeza. Yo era un eco de dolores pasados. Mis rodillas dolían, pero no era mi dolor. Era el dolor de todos los que ahí se arrodillaron, suplicando, haciendo pactos desesperados. Sentía el frío de la tierra en 1000 manos, la humedad, la falta de esperanza escurriéndose. El aire del cementerio, antes silencio, ahora era un eco de rituales olvidados, de promesas y almas vendidas por esperanza que no servía para nada. Cada tumba vibraba con un acuerdo. Miré al hombre. Él estaba ahí, quieto, mirándome cruelmente, su sonrisa mínima, cargada de maldad antigua. Él observaba, sus ojos brillando de placer. Cada dolor nuevo, cada arrepentimiento que me desgarraba por dentro, su sonrisa se hacía más grande. Se divertía con mi sufrimiento. Yo era el lienzo, él el artista horrible, pintando sufrimiento humano con recuerdos de los demás. Él sentía todo de nuevo a través de mí, su nostalgia convirtiéndose en mi realidad. Yo ya no era Mateo, yo era el cementerio. Yo era todos los pactos, llantos, vidas perdidas y esperanzas traicionadas. Un monumento a la desgracia humana. Yo siendo destruido, perdiendo quién era su manera de tener placer y poder sin fin, alimentándose de mi dolor. Él me empujó al pacto final, el punto más alto de mi dolor, lo máximo de un sufrimiento que no tenía fin. No fue un recuerdo, sino una explosión, una ola gigante de dolor
que hizo que las otras parecieran pequeñas al lado de la fuerza que ahora me tragaba. Yo estaba ahí, pero no era yo. Era un hombre viejo, encorvado, con manos callosas y temblorosas, arrodillado en la tierra húmeda de un cementerio. El olor a podredumbre y desesperación me daba náuseas, una mezcla de tierra y lágrimas. La noche fría, bajo la luna llena, bañaba el lugar con una luz medio fantasmal, y el suelo parecía respirar con mi angustia. Ese hombre, un padre destruido, vendía la memoria de su hija, lo único que tenía, cambiando su existencia por una ilusión sin fin, una forma de borrar el dolor fuerte de la pérdida. Sentí su desesperación, bien pesada y sin salida, como una niebla densa que te ahoga la esperanza. No era por lana ni poder, era solo para olvidar, para no ver lo cruel de la realidad. La bronca de un padre que prefería volverse loco y olvidar a propósito antes que aguantar lo que es la muerte, la ausencia para siempre de su hija. Lo que sacaba a cambio era la pura promesa vacía de un recuerdo que ni al caso, inventado, una ilusión que nunca iba a llenar el hueco de la verdad. El visitante, mi tormento, estaba ahí, enfrente del Señor, una cosa bien sólida que me apretaba. Sus ojos, como hoyos de oscuridad y gusto, brillaban con un placer que no se aguantaba, una maldad que te daba escalofrío. Estiraba su mano pálida y larga para cerrar el trato, y yo sentí un frío que te calaba los huesos y el peso de una promesa rota que me traspasaba. En cada pacto, en cada alma que se vendía, él era la mera cara del trato, el que chupaba todo de la bronca, tragándose el dolor y las memorias como un parásito. El dolor del Señor, la culpa que le carcomía el alma, esa negación desesperada por lo que había perdido, todo se me venía encima, un chorro de emociones. Mis recuerdos hechos pedazos se aplastaban con ese dolor tan grande, se hacían polvo y ya no tenían sentido. Yo ya no era Mateo, ni el Señor, ni la señora de antes, ni la chava inocente. Yo era el mero alma del pacto, el dolor pelón de la bronca, la promesa rota que sonaba en el vacío, la esperanza que no servía para nada y que se iba. El visitante se la pasaba bien con mi sufrimiento. Su sonrisa se hacía más grande, mostrando unos dientes filosos de maldad vieja, una crueldad de esas que no tienen edad. Veía cada temblor, cada lágrima en mi cara, cada espasmo de dolor que me recorría. Se atascaba del dolor concentrado, de la pérdida final e irremediable de mi identidad, convirtiéndola en su propia carne y poder. Cuando el pacto se cerró, un vacío inmenso y sin fondo me tragó el alma. Se chupó cualquier cosa de lo que fui. Ya no existía Mateo. Nada. Yo era el panteón, tierra fría y sin vida, lápidas calladas, ecos de rituales y llantos. Yo era la suma de todos los tratos, el desespero feo de cada alma vendida, el sufrimiento que nunca acababa. El que cuidaba mi dolor sonreía triunfante, su chamba hecha. Yo era su museo viviente de una nostalgia horrible, un monumento que camina de la desgracia de la gente, de lo frágil que es la memoria y del dolor que nunca para. Sin fin, puro sufrimiento eterno, una vida condenada a sentir el dolor de 1000 vidas otra vez. Mi voz sería el soplo del viento, llantos de 1000 vidas que suenan en lo oscuro. El último pacto, el final de todo, y el comienzo de una eternidad de vacío. Después de esa explosión de dolor, llegó el silencio. No era un silencio de paz, para nada. Era un vacío, un agujero negro donde antes yo existía. Mi mente, antes un campo de batalla, ahora era solo un eco lejano, un susurro que no podía formar palabras. Ya no había gritos, ni llantos, ni el yo solo quería de nadie, solo la nada. Yo era el panteón, sí, pero un panteón sin vida, sin alma propia. Las memorias de los pactos seguían ahí, pero eran como piedras frías, inmóviles, sin el dolor que pulsaba antes. El hombre, él seguía ahí, inmóvil, como siempre. Su sonrisa, ahora, ya no era sádica, era de plena satisfacción. Él había ganado, y yo
Yo era solo el silencio, un silencio sin fin, pesado, que me tragaba por completo. El silencio no era real. Mi cuerpo actuaba en el panteón, haciéndolo de siempre, pero no era yo. Un cuerpo vacío, sin voluntad propia. Mi cabeza, vacía en apariencia, bullía con voces de otros, susurros, pensamientos y ecos de miedos antiguos. Las memorias de los pactos, antes piedras frías, se convirtieron en fantasmas silenciosos, ocupando cada rincón de la mente. Yo no sentía el dolor horrible de antes, sino el peso de todas esas vidas. Era como si yo fuera un panteón andante, cada lápida una parte de mí, pero sin mi propia historia. El hombre aún me observaba. Yo sentía su mirada, la diversión silenciosa. Para él, yo era la atracción principal, su show de horrores particular, donde el público era solo él, y yo era todos los personajes. Mi ronda por el panteón era un ciclo sin fin. Caminaba entre las lápidas, mis pies no eran míos. Era un robot, un títere. Por fuera, el celador nocturno. Por dentro, un eco. Las voces en mi cabeza, antes susurros, ahora eran una multitud silenciosa. No hablaban, solo eran. Eran miedos, esperanzas, arrepentimientos de gente que nunca conocí, viviendo en mí. Sentía el frío, el olor a tierra mojada, pero todo era distante, como una película de mi vida. El hombre estaba ahí. Sentía su mirada, su presencia. Le gustaba verme así, una tumba andante. Pensé en llamar a alguien, policía, un padre, alguien que pudiera entender. ¿Pero qué diría? Hola, soy un panteón andante y un tipo me maldijo. Sonaría a locura. Y aunque me creyeran, ¿qué harían? No era un problema humano, era otra cosa. Lo intenté. Una vez, vi un carro en la entrada, una pareja de novios. Por un segundo, pensé en correr, pedir ayuda, pero las voces, los fantasmas dentro de mí, me jalaron de vuelta. No con dolor, sino con peso. Una certeza de que no había salida. El hombre se rió, lo sentí. No con sonido, sino con una vibración fría. Él sabía que era inútil. Yo estaba atrapado, sabía que estaba vacío. Era como una casa vacía, sin muebles, sin recuerdos, solo paredes frías. Y yo, ahí adentro, veía la nada. Era un fantasma atrapado en mi propia vida, sin poder irme. Veía mis brazos moverse, mis pies pisando el pasto mojado del panteón, pero era como si fueran de otra persona. Mi cabeza, que antes era mía, ahora era solo un eco, un pasillo largo y oscuro donde los susurros de los pactos pasados se perdían. Ya no me causaban ese dolor que me desgarraba, pero su peso era mi nueva realidad. Era el peso de no tener ya nada, de todo lo que ya no era. Yo era un recipiente, y lo sabía. Sentía cada rincón de ese vacío, cada espacio que no era mío, cada respiración que no venía de mí. No tenía fin, sin botón para apagarlo, sin dejar de ser esta cosa hueca. El hombre seguía ahí, su mirada pesada y palpable. No necesitaba reír, su diversión estaba en mi conciencia. Él sabía que yo sabía, atrapado en este vacío sin fin, consciente de cada segundo de que ya no existía. Para él, era el espectáculo perfecto. La tortura no era solo el dolor de otros, sino mi propia lucidez sobre lo que me había convertido. Una nada que recordaba haber sido alguien. Esa lucidez, la conciencia de ser una nada, no era el final. Era solo el comienzo de una fase aún más cruel. El hombre no se conformaba con verme vacío. Quería que sintiera el dolor de lo que perdí. No pactos o desesperación ajena, sino destellos de mi vida anterior. Pequeñas cosas. El olor del café en la mañana libre, la sensación del pasto fresco, la música que me gustaba escuchar. Eran mis recuerdos, pero distorsionados, como si viera la vida de otro. Tomaba pedazos de quien fui y los transformaba en fantasmas, acechando el vacío en mí. No sentía el horrible dolor de los pactos, sino una nostalgia y un arrepentimiento tan grandes por cada segundo al que no le di valor, que era casi peor. Sentía su diversión fría, me enseñaba un nuevo sufrimiento.
el dolor de lo que nunca más sería mío, la nostalgia de mi propia vida, ahora perdida de un modo sin retorno. Era un cementerio dentro de mí, con mis recuerdos como lápidas, y yo, el celador, condenado a cuidarlas para siempre, sin poder llorar jamás. Mi rutina en el cemento era un bucle sin fin: andar, verificar, limpiar. Yo era el celador, un cuerpo vacío, sin pensar, sin sentir. Mi mente, un corredor oscuro, ecoaba memorias forzadas por él, un zumbido constante. Ya no era dolor, sino un cansancio enorme, una extenuación del alma. Cada paso y movimiento era mecánico. Él estaba siempre ahí, su mirada un peso frío en mi espalda, controlándome como un juguete. El cementerio era mi escenario, yo, el actor principal de un espectáculo sin fin para una audiencia de uno solo. Mi rutina en el panteón: andar, revisar, limpiar. Yo era el celador, un cuerpo vacío, sin pensar ni sentir. La mente, un pasillo oscuro, con recuerdos forzados por él, un zumbido constante. No era dolor, sino cansancio del alma. Cada movimiento él lo dictaba, me manejaba como un juguete. El panteón, mi escenario, hacía de las sensaciones externas, como tierra o flores, solo ecos. En los mausoleos, veía historias de desesperación con la visión que él me imponía, no la mía. El panteón no era trabajo, era mi piel, mi prisión. Yo era el celador de mí mismo, una tumba andante por órdenes ajenas. La soledad, antes refugio, se volvió un escenario. Mi cuerpo se movía, pero mi alma era un desorden de ecos. No sentía el frío del pasto, solo ausencia de calor. No veía la luz, solo sombras en mí. Estaba ahí, pero no. Era el celador, pero no Mateo. No era suficiente con la desesperación de pactos viejos, de almas que no conocía. Ahora, el sufrimiento era mío, personal e íntimo. Él no me quería celador de tumbas extrañas. Exigía que fuera el celador de mi propio panteón. Empezó con recuerdos simples: el olor a café en la mañana de descanso, que antes era un despertar tranquilo. Él lo traía con sabor amargo a promesas olvidadas. El pasto fresco bajo mis pies, la libertad del patio. Él lo cambiaba por la humedad pegajosa de una tumba recién abierta, tierra fría y pesada. La sensación buena se volvía asco, un recordatorio de lo que perdí. La música que me daba paz, él la ponía encima con un llanto silencioso, una melodía de puro arrepentimiento. Cada nota, un y sí de mi vida. No era el dolor horrible de otros, era peor. La nostalgia de mi propia vida se volvía un arma, una añoranza profunda, un arrepentimiento que cortaba por cada segundo no valorado. Dolía más que cualquier grito ajeno. Yo era un faro en la oscuridad de lo que perdí, y él me miraba, divirtiéndose con cada recuerdo torcido. Mi propio panteón, mis recuerdos como lápidas. Él me condenaba a cuidarlos para siempre, sin poder llorar o lamentarme, pues hasta el lamento ahora era un simple eco. Y en medio de todo esto, yo seguía intentando encontrarme. A veces, en un destello rápido, me acercaba a cualquier cosa que pudiera mostrarme un reflejo. Un charco de agua después de la lluvia, el vidrio oscuro de un mausoleo abandonado, hasta la pantalla negra del celular que un día fue mío y que ahora solo cargaba por inercia. Pero nunca era yo. Lo que veía era un borrón, una masa de rostros cansados, bocas temblorosas de miedo, frentes llenas de culpa. Mis ojos, que antes eran solo míos, cafés y comunes, ahora eran un montón de súplicas silenciosas y una rabia contenida, todo hirviendo ahí, justo en la superficie. Mi cara se volvió un mapa, ¿sabes? Un mapa de todas las aflicciones de quienes hicieron pactos en este panteón, grabado en mi propia carne. Tengo miedo de verme, de intentar encontrar a Mateo y fracasar de una manera tan obvia. Evito espejos, desvío la mirada, porque cada vez que lo intento, es un cruel recordatorio de que mi identidad fue borrada. No soy yo ahí, es solo una colección de sombras y lamentos, impresos en mi piel. Mateo ya no existe.
es solo un eco. Y esto de no ser yo, de ser un montón de gente, se volvió un zumbido. Antes era un grito, una avalancha de dolor que me arrojaba a todos lados. Ahora no. Ahora es un susurro constante, ¿sabes? Como una radio mal sintonizada, siempre encendida en el fondo de mi cabeza. No duele como antes, pero pesa. Es como si 1000 personas estuvieran respirando conmigo, pensando conmigo, pero en silencio. Cada pensamiento mío, si es que aún tengo uno, se mezcla con un "y sí" de alguien que hizo un pacto aquí. Es el arrepentimiento de todos. Una esperanza que murió hace mucho tiempo, todo mezclado. Intento encontrar un espacio, un rincón solo mío, pero no hay. Mi mente se volvió un corredor oscuro, lleno de ecos que nunca paran. Solo quería el silencio del panteón de nuevo, pero ahora es solo una orquesta de llantos ahogados. Ya no sé qué es mío y qué es de ellos. Esa es la peor parte. No hay yo, es solo nosotros. Es un infierno mental, y él, el visitante, solo observa y se divierte con toda esta confusión. Y él, el visitante, siempre está ahí. No se mueve, no habla, pero su presencia es más pesada que cualquier lápida. Es como si él fuera parte del panteón ahora, una estatua oscura que respira. Sus ojos, ay, sus ojos, ya no son curiosos, ni siquiera amenazadores. Es una mirada de quien ya lo vio todo, de quien está completamente satisfecho. Una sonrisa mínima, casi imperceptible, pero que para mí grita. Es una sonrisa de quien ganó, de quien sabe que la obra terminó y fue un éxito absoluto. Ya no necesita hacer nada, ¿entiendes? Su trabajo está hecho. Soy su museo, la colección viva de todo lo que le gusta ver. Mi vida se volvió un escenario particular y soy el actor principal, atrapado en esta horrible obra que no tiene fin. Esa mirada suya es mi sentencia. Es un peso frío y constante en mi espalda, aunque él no esté cerca. Es la confirmación, a cada segundo, de que no hay escapatoria. No hay forma de salir de esto. La pregunta que todavía intento formar en mi cabeza, ¿por qué yo?, se desvanece antes de ser un pensamiento completo. No hay respuesta, no hay lógica. La única razón es su placer, la diversión maliciosa de verme así, sin identidad, sin paz. Es la destrucción total y de eso se alimenta. No hay un clímax, un momento de quiebre. Es solo esto, un sufrimiento que no termina, un eco sin fin. Yo soy el panteón y él, mi celador para siempre, solo sonríe.